Češćeni delegača, lubi hostčo, veselu so nad wuzwolenjom a džakuju se vam za doveru, kotruž mi s tym opakazače. Je to za mnie opodstatnenie dotalného skutkovania a mocny pohon do národného dzieła. Ja se takie wuszobne wużekuju za doveru, ako som dostal z Dolnej Łužice, tak ako mój przedchadnik chce takie zastupować zajmy Cwonku a dalszych Serbów w Bramborskiej. Ja budu takie wasz przedseda luby sotce a braci w Dolnej Łužicy. Lubi delegacza, spočatne rozsudzi so ze swojskiego zajma za kandidaturu. Nitko je to rozsud za nasz lud, rozsud so za nasze zajmy zasadzić. Nadzieram so, że będziemy zromadnie do przychoda kroczyć, a tak w obstaczu serbstwa dalej popomhać. W zajszych dniach praszachu so mnie najúższejšo, czego dla kandidujesz. Niekoci widzia we mnie model przychoda domowiny, drugim sym proszcze przy młody. Tale możesz docela być przy młodych rozsudzie za albo przeciwko serbstwu. Jako šulo na Ralbečanskej šuli wobdźeli so przed niedzie 10 latami na napraszowaniu Leosza Szatawy. Najimpozantniejsze praszenie byše za mnie, w kajkie ryczy sonisz. Wotmówich wiesz o serbsce. Dżęca chcą wszystko za to czynić, so może mi w przychodzie swojskie dzieci, a wnuczki w serbskiej ryczy o swoich sonach powiedzieć. To je mi najsilniejszy motor. Nie możemy jenoż przyladować, co przychod przyniesie, ale mamy aktywnie sobą działać. Dovolcie mi, lubi delegacza, niekotre myśli k narodnemu położeniu. Ludzkona polityka. Serbska polityka nie wobstaje jenoż z hornie, ale w osobie też ze sredźnie a delnie Łužice. Hustodost zasom ipak, so tvorí každá končina sama za sebe cyrk. Tole mamy zmienić. Mamy miesto do dialoga stupić, a tak zlepšinu a nelepšinu všetkých wuknyć. Mamy spytać sredźnu a delnú Łužicu lepje we wubierkach a organach zamiestnić, a tak równowahu regionu stworić. Jenoż zromadnie możemy przychod za wszo serbstwo tworić. Nasze dziełowe wubierki mamy dalej etablirować. Przez zaprzyjęcie regionalnych ekspertów do wubierków możemy nowe kompetencje zdobyć. To samsne płacie za nasze instytucje. Tutaj mamy jako towarstwo za jedne blidowieszcz, a tak zromadny cyrk stworzyć, gdzie instytucjonalne interakcje zmożnia. Tema, kotreż nas przeco zaso przewodza, je krytyka dla falowacej transparencji naszego towarstwa. Tole mieli jako powód przyjrzeć, a za formami pytać, jak tu ten brach odstronimy. Na przykład z nowymi komunikatywnymi puczami a mediami. Pomiar k Niemcam. Tu chwilna dyskusja w gminie mojej Kruszczycy a Bančice Kukow pokaza, że nie je pomiar Niemców a Serbów równostajny. Inicjatywy, które mieria się indirektnie na odstronienie serbskiej rzeczy, ze z jawnością nie mieli bez komentara przyjrzeć. Mienią, że mamy na naszych prawach wobstać. Po całej Łužicy spadnie ryczny potencjal, a z tym pomięczuje so ryczne rumy. Tak pozubi so serbszczyna pomału, ale jeszcze ze zjawnością. Tole nie sme być. Żaden Serb nie sme so swoje rycze wzdać. Tu nie idzie o idealizm albo agresywne wystupowanie, ale o prawo na używanie serbskiej ryczy. Na tym nie smiemy dwielować, ale dalej na tym obstać. Łužica je nasza domizna, a nasz ryczny rum. So byśmy tole garantowali, mamy zromadnie z naszymi niemskimi sobowobydlerami, a z komunalnymi partnerami, a politykami za możnościami podpiery pytać dobyli. Drugie europejskie kończyny są nam tu z przykładem. Trajaca debata korporacje. Praszam co sprawnie, lubi delegacza, a czy tu czas na model A albo model B dyskusja o przychodnym zastupnictwie Serbów wunoszna. Przyjrzam a akceptuję każdą tendencję, a przypoznaję każdy argument w tej temie. Ale noch co zawiedziemy to jako konfrontacyjską debatu, w której spytamy drugiemu argumenty wotryć. Mamy debatu dalej wiesz, ale już silniejszo na wobsaje usmierzyć. W osobie dobimy politykariam w zjazku Sakskiej a Braniborskiej ból wrócić, a forum stworzyć, w którym so Serbam związują przyruci, jakie temy są możne, a jak so tu chodzi przesadzić. Hacz będzie to skrócone towarstwo, albo korporacja z jawnego prawa ma być przy tym szojedne.
Jenič se w obsahi mieli tu płacić. Serbski parlament to klinči połabliwe, tole mieli so iluzję zdać, że budżetowe priorytety bez zwadu a dyskusju. Abo so bychu so wszyscy jednak zastupieni czuli. To nie widzą jako brach towarstwa, ale jako jeden efekt demokratie. Tutun mamy też w naszym towarstwie. Właśnie wopkada z drugimi a z innymi mienieniami pokaza kwalitu zastupnictwa Serbów. Wszędzie hacze formy kooperacji z jawnoprawa albo towarstwa. Uwiadomić dobrymi sobie pak, so żada mieli sobie więcej prawo. Rozszerza so też winowatości. A to nie będzie przecież te dobre, ale znacz też nielube, albo niepopularne. Serbskie instytucje. W zajszłych czasach sme intensywnie w instytucjach debatowali. Nitko mamy wolny cuk za so skrócić. Debatu a przemyślenie o efektywicie widzą za dobre, tole mieli to jenoż na bazie niemskiej polityckiej musznie czynić. Ale sprawnie, o naszych potrzebach dobimy tu ryczyć. Mianowicie o profesjonalnym posredkowaniu serbskich temów. Nic w niezjawnych kruhach, ale zjawne, a z potrycheniami. Żaden mudry a lubozny nan nie praj swojemu dzieszczu zmienco, hewak z moja domu wunam. A on skierę praj zmienco, a potem slubić lepšiny. Budźmy tuż naszym instytucjom nan a perspektywa. Mamy bez wiele efektywizowania a usmierzenie na ważne a elementarne wopsaje oczekać. Mamy pak im też cel skiczyć. Kiż im równoczasnie zmożna so na nowe pucze podać. Kupowanie. Kupowanie to nie są jenoż nasze serbskie pistowania a szule, ale wsze formy kupowania. Czas żywienia człowiek wuknie, a czas żywienia ma on zajmy a przyjmuje nowości. Trebamy tuż system, któryż kwalitatywne standardy rycze a ryczne kupowania we wszystkich regionach Łużycy, a we wszystkich kubanskich formach zarucza. K temu liczy na przykład pistowanie, szule, dalej kupaniszcza wszelkiego razu, wieczorne szule a wiele dalszych formów. Certyfikowanie serbskiej ryczy je przy tym zakład. W obim temu nastupaje kupowania dreje wo wiele większe. A tola widzą w kwalicie zakładny problem. Tute polo drobimy dalej worać. Nasza młodzina. Sam z tym, że młody, ale sam nie może womodziny domowiny garantować. Z drugimi słowami, nie smiemy oczekiwać, że przyjdą młodostnik domowinie, ale mamy się sami k młodzinie przybliżyć. Ryczy tu o nowych komunikatywnych systemach, w oprawdzitych młodzieńskich temach, a o zaradnickiej strukturze, która zmożna so młodzinie otworzyć. Delnia Łużyca je przy tym już krok dalej. System młodzieńskiego aktywa je powabliwy a dere organizowany. Przedstawił się młodzieński dom w Delnie a w Hornej Łużycy, który serbskie temy młodzieńie zbliża, a z niej też temy czerpa. Partycypacja je tu możny model przychoda. Ważne je, że się młodzina do wszystkich wobwoku integruje, a że z tym dorost spichuje. Wopkat z nowymi mediami. Nie rečimy dżęca w internecie, ale wo web 2.0 a wo cross-medialicze. Młodzina użyje kajż kosmopolit mediewy spleczene, prezentatywne, a też w mobilnej formie. Tu mamy swojską prezencję stopniować. Tu będziemy dalsze formy mediów za Serbów odkryć, a tak autentitu a transparencję zdobyć. Mamy serbskie temy w niemskiej, międzynarodnej a serbskiej towarzności etablirować. To płaci za instytucje równie tak, jak za spleczenie prywatnych aktywitów, so by so natwariła dynamika a transparencja formy przychodnych debatów. Nie mieli strach mieć przed dyskusjami, ale jako możne obdzielenie jednotlivca a zdobom jako sposredkowanie politycznej wiedzy widzieć. Niektóre osobinskie cele. Lubi delegacza, lubi hoszczo. Ja noch chcę sobą jako wiednik, aber jako serbski kral sposredkować, ale jako mediator zajmu. Ja noch chcę, so zastupujemy jenoż nasze towarstwo domowiny, ale wsze serbskie a łużyckie temy. Mamy wiele partnerów w polityce, a to na wszystkich runinach. Ja noch chcę, so je obmiezujemy, ale ja chcę, so hajmy z nimi bieżny dialog. Bikulturalność naszej domizny je ważny faktor przychodnego obstacza serbskiego luda. Widzę dalej potrzeby efektywizowania, na przykład w formie, jak my sobie obkadzamy, ważne, jak so jako lud prezentujemy, proces, jak temy objednawamy, wukowanie hodnotów przez serbskie instytucje, a skrócenie wystupowania naszego towarstwa. Tule dobimy so grato przyjmać.
a zminu k lepszemu docpieć. Nic jenoż na czole naszego czysnego zjazka, ale w towarstwach, żupach a skupinach. Wam, naszym ekspertam, naszym wojowarom o rzecz a kulturu, chcą być przykład a partner. Dovolcie mi na końcu jeszcze wosobinski dżak sposredkować. Czeszczyny knieże Nuko, Lubejano. Zajszwej legislatury sem často a husko z tobą zromadnie działać smiał. W tutom czasu su mi stał z przykładom autentycki we ustupowaniu a zasadzeniu a bytostne w jeho temach. Jednory człowiek, ki so dzieła nie boi, ki so za swoje mienienie zasadzi, a kiż ma wizję. Takować chcą so ci też za twoje doveru a podpieru. Nadziejam so, że smymy borze zasu w serbskim politycznym cyrku witać. Do przychoda przyjął sobie wieso też, że nie jest unikat, ale prototyp pilnego a wycofnego Serba. Czeszczyny przytomni, przed nami stoi wiele dzieła, mamy twarniszcza z nudzka a zwonka naszej organizacje. Dajcie so nas romadne grato przyjmać, żeby nasz lud we Łużycy przychod miał. Nam všem dodziewa zdar.